Dechreuwyd. Ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron. Ni'n gofyn i ti tri garhau wrthym i dywallt ysbryd arno. Byddi di yn bresennol yma yn ein plith ni ac yn gweithio yn ein celonau. Gad i'r cyfan nawn ni ddod â clod a mawl i ddenw di. Ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn gyntaf, sanctaidd, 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 Dduw holl alluog, gyda gwawr y bore dyrchafon fawr i ti. Rhif 1, yr emyn gyntaf yn y llyfr fyna, gen i sefyll i'w chanu. Croeso'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Mawrth 21. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gwneud i ganu tra'r un heisledd am i rif 766, 766.
Darlleniad i'n dod o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Corinthiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Am y fi, pan ddeithym atoch frodyr a ddeithym nid yn ôl godidogrwydd y madrodd neu ddoethineb gan fynegu i chwydystiolaeth Duw, canis ni fernais i mi wybod dim yn eich plith ond Iesu Grist a hwnnw wedi'i groeshoelio, a mi a fîm yn eich misg mewn gwendid ac ofn a dychryn mawr, am hymadrodd am pregeth i ni bu mewn geiriau denu o ddoethineb ddynol, ond yn eglurhad yr ysbryd a nerth, fel na byddai eich ffydd mewn doethineb dynion ond mewn nerth Duw. A doethineb yr ydym ni yn ei llyfaru ymysg rhai perffaith eithyr nid doethineb y byd hwn, na thywysogion y byd hwn, y rhai sydd yn diflannu, eithyr yr ydym ni yn llyfaru doethineb Duw mewn dirgelwch, sef y doethineb guddiedig, yr hon, a rag ordeinio Duw cyn yr oesoedd i'n gogoniant ni. Yr hon, nid adnabu neb o dywysogion y byd hwn, oherwydd pes adwynasent, ni chroesoeliasent arglwydd y gogoniant. Eithyr fel y mae'n ysgrifenedig, ni welodd llygad ac ni chlywodd Clist, ac ni ddaeth i galon dyn y pethau a ddarparo Duw i'r rhai ei carant ef. Eithyr Duw a'i heglurodd i ni trwy ei ysbryd, cynnes yr ysbryd sydd yn chwilio pob peth i dyfnion bethau Duw hefyd. Cynnes pa ddyn a edwyn bethau dyn, ond ysbryd dyn yr hwn sydd ynddo ef. Felly hefyd, pethau Duw nid edwyn neb, ond ysbryd Duw. Ond ni a dderbyniasom nid ysbryd y byd, ond yr ysbryd sydd o Dduw, fel y gwybom y pethau a'r adroddwyd i ni gan Dduw. Yr rhai yr ydym yn ei llyfaru hefyd, nid ar geiriau ddysgur gan ddoethineb ddynol, ond a ddysgur gan yr ysbryd glân, gan gydfarnu pethau ysbrydol a phethau ysbrydol. Eithyr dyn aniannol nid yw yn derbyn y pethau sydd o ysbryd Duw, canis ffylineb ydynt ganddo ef, ac nis gall ei gwybod o blegyd yn ysbrydol y berni'r hwynt. Ond yr hwn sydd ysbrydol sydd yn barnu pob peth, eithyr efenus berni'r gan neb. Cynnes pwy a wybu feddwl yr arglwydd, yr hwn a'i cyfarwydda ef, ond y mae gennym ni feddwl Crist. Byddai bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger bron o'r seddfainc, yn diolch dy fod yn ein croesawu ni hyd yn oed i ddod o'r seddfainc yr holl alluog. Ond eto Dduw, mor fawr a rhyfeddol yw'r gorseddfainc yma. I ni yn diolch ei fod hefyd yn orseddfainc o ras, ac ein bod yn cael croeso gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn a byddwn ni yn ymwybodol ein bod yn dod at gorseddfainc yr holl alluog, ond hefyd gorseddfainc yr un sydd yn dad nefol i ni, yr un sydd wedi darparu ffordd, sydd wedi peri ein bod ni'n gallu dod atat fel dy blant ac yn gallu dy alw di yn dad. O Dduw, i ni yn gofyn i ti yn helpu ni ddyrchafu'n llygaid fel ein bod yn cael golwg ohono ti, ein bod yn teimlo dy bresenoldeb di, ein bod ni'n teimlo ein bod ni yn agosau at y gorseddfainc. Ein bod ni yn siarad at y di ac yn ymwybodol dy fod yn ein clywed, yn ein gwrando ac yn ateb. Ac o Dduw, felly yn gofyn y byddu di yn presenoli dy hun yma mewn fath ffordd, y bydd pob yr un ohonom ym mha bynnag cyflwr i ni ynddi, y bydd pob un enaid sydd yma yn gallu dweud ein bod wedi cyfarfod â Duw, ac i rai o Dduw, y bydd hyn yn brofiad ysgytwol, bydd yn peri dychryn, yn peri iddynt weld ei pechod am y tro cyntaf. Ac i eraill o Dduw yn peri'r tristwch fel dy blant, ein bod wedi caniatáu i'n hyneidiau grwydro ymhell ohono ti. Ac i eraill o Dduw bydd yn peri'r tân i losgi yn fwy, ac i'r cariad i gynyddu tuag ata ti. Ein bod yn deheu am cael cerdded yn agosach o Dduw, i ni yn gofyn y byddu ti yn gweithio ar bob un enaid, yn gofyn am y rhai nad ydynt yma o Dduw, y rhai sydd wedi troi cefn arna ti, y rhai sydd yng nghanol y byd. I ni'n gweddio Dduw y bydd ysbryd ar waith hyd yn oed tra yn gweithio fan hyn. I ni yn rhyfeddu ac yn llawenhau at sofraniaeth Dduw am y nerth sydd yn holl alluog, y nerth sydd yn peri dy fod ti yn gallu gwneud yr hyn sydd yn amhosib,
Rwyt ti yn Dduw sydd yn gallu bod ym mhob lle ar yr un pryd. Ac felly o Dduw, tra yn gweithio yma yn ein plith, rwyt ti hefyd yn gallu bendithio dy bobl mewn capeli eraill lle mae dair yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon. Ac hefyd yn gallu gweithio ar eneidiau sydd yng nghanol y byd nawr, sydd heb unrhyw feddwl ac ystyriaeth o dy bethau di. Ac y mae dy ysbryd di yn gallu agor i llyged iddynt weld i pechod. Felly o Dduw, i ni'n gofyn y bydd ysbryd di ar waith yma, ar hyd ein gwlad, ar hyd y byd o Dduw. Ni'n gofyn hyd yn oed yn y mannau pechadurus hynny. Ac yn y cartrefi hynny o Dduw, lle mae pobl wedi anghofio unrhyw beth amdana ti. Ac o Dduw, yn gofyn i ti ddod i gof, rhywbeth fydd yn ei hatgoffa nhw o pwysigrwydd ceisio dy wyneb di. Rho ffydd i ni o Dduw i ddisgwyl i ti weithio yma yn ein plith ni'n gofyn am help. I ni yn ymwybodol iawn o'n gwendid, i ni yn ymwybodol iawn o'r gwrthwynebiad, i ni ymwybodol iawn o'r un drwg sydd wrthi yn ceisio rhwystro yr hyn sydd ohono ti. Ac felly yn gofyn am dy ofal, am dy ddiogelwch, am dy bresenoldeb, am dy nerth, i ni gofyn i ti'n helpu ni i foliannu ac i ddyrchafu dy enw di goriwch pob enw arall. Tyrd gweithio yn ni ac yn ein gwlad unwaith eto. Trigarhaw wrthym a tyrd lawr ein plith. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch yn ei ganu emyn rhif 467 ar fôr tymheslog teithio rwyf i fyd sydd well i fyw, yn wenu ar ei stormydd oll, fy nhad sydd wrth y lliw. 467 gen i sefyll i'w chanu.
Nawr, testyn o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, yr ail benod, a'r 5 adnod, adnod 5. Fel na byddai eich ffydd mewn doethineb dynion, ond mewn nerth Duw. Nawr, mae pob un cyfnod yn hanes y byd wedi mynd trwy cyfnod o dreialon ac yn cael anhwsterau ac yma yna bechodau arbennig sydd gallu'r dweud yn arbennig i'r cyfnod, i'r oes honno. Ac eto wrth wraidd y cyfan yn y bôn, yr un yw y pechodau, fe wynebodd yr apostol Paul wrthwynebiad yn dofe, gwrthwynebiad yn ei erbyn ef yn bersonol ac hefyd yn erbyn y neges a bregethodd. Fe wynebodd hefyd oes a oedd yn wrthyn i'r efengyl. Oes a oedd yn mynnu dyrchafu dyn. Yr oedd yn adeg arbennig pan dath yr arglwydd Iesu yr amser penodedig a drefnwyd cyn llunio'r byd y byddai Iesu Grist yn dod ac ni wedi edrych ar hyn o'r blaen. Yr oedd yr amseru yn berffaith lle oedd dyn wedi dangos ei fethiant. Ac yna Iesu Grist yn dod a nawr syth ar ôl hynny cyfnod yr apostol Paul. Ac felly gellir dweud yr oedd dyn ar ei hanterth. Yr oedd dyn yn meddwl ei fod yn bwerus ac yn alluog ac eto wedi profi yr oedd e wedi methu ac yn dal i afael ar hyn. Oes oedd yn mynnu dyrchafu popeth yr oedd nhw'n wneud. Dyrchafu dyn yn ei rôl o fewn iachawdwriaeth hyd yn oed. Yr oedd dyn yn meddwl yn ei grefydd y gallai achub ei hun. Dyrchafu dyn yn yr iachawdwriaeth ei hun. A hefyd, fel i ni gweld fan hyn, y dull y cyhoeddi'r ffordd iachawdwriaeth. Dyna sydd wedi bod yn y blynyddoedd ei fi'n, ac nawr yn canu clwch ar gyfer heddi. Does dim byd yn wahanol nag oes. Petawn ni'n haneswyr ac yn edrych ar hanes bob un cyfnod trwy gydol hanes y byd, dyna be fydden ni'n dweud siwr o fod am bob un cyfnod. Amgylchiadau allanol chydig bach yn wahanol, ond yr un sydd wrth wraidd y broblem. Mae dyn yn dyrchafu ei hun, yn gorfod dangos ei hun, yn gorfod cael rhyw fath o glod yn y pregethu ac hefyd yn yr iachawdwriaeth ei hun. Mae rhaid i dyn fod yn gynolog. Dyn yn meddwl, mae rhaid i fi cael rhan yn y dewises i Crist, dewises i gredu ynddo fe, dewises i troi o'r byd. Ac dyna be chi'n gweld hyd yn oed heddi yn y byd modern ni'n byw yn y ffydd efengyledd modern. Dyna beth sydd wrth rhaid popeth. Gwrandewch chi ar dystiolaeth am rywun. Dyna beth fydd yna yn y cefndir rywsut. Mi fydden nhw wedi dweud fe ddewises i gredu yn Iesu Grist, fe nes i droi i ffwrdd, fe nes i benderfynu dod. Ac i chi meddwl, wel, ai diffyg athrawiaeth yw hyn, neu ac i bod nhw wedi deall, neu yw wir i ddweud mai nhw sydd wedi dewis. Achos os mae nhw sydd wedi dewis, dydyn nhw ddim wedi deall. Ac mae'n un anodd yn diwy. Achos dyma yw'r broblem trwy'r canrifod. Dyma be mae Paul yn sôn amdano fan hyn. Yr oedd dyn wastad yn gwthio ei hun i'r blaen. Os nad yn y pregethu yn yr iachawdwriaeth ei hun, rhaid i fi cael rhan blaenllaw yn fy nhystiolaeth i. Mae fi ddewisodd gredu yn Iesu Grist. Felly mae'r amgylchiadau yn amrywiol, ond yr un yw'r broblem. Yr oedd yn oes anodd i Paul, ac felly mae'n oes anodd i ni heddi. Yr oedd yn edrych yn ddi ar Paul, ond mae'n edrych yn ddi arno ni hefyd yn ein gwlad ni ond diwe. Mae'n anodd dychmygu unrhyw un yn dod i oedfa. Mae efallai'n warth ar ein ffydd ni yn diwe. I ni'n ffeindio fe'n anodd i berswadio pobl sydd yn proffesu i ddod i'r cwrdd, heb sôn am y digred. Faint sydd eisiau bod mewn oedfa ar brynhawn sul, ar brynhawn braf. Pwy yw'r bobl yn ein gwlad ni fydde'n dewis dod i oedfa heddi sydd eisiau bod yma? Gai ofyn i chi fan hyn, faint o'n chi sydd eisiau bod yn hir arglwydd, 2 gwaith ar y sul? Faint sydd a baich am bod yma? Dwi ddim yn fwrdwn, dwi ddim yn anodd i chi, mae'n fater o lawenydd i chi cael bod yma. Y mwyafrif llethol ddim. Dyn nhw ddim eisiau bod yma. Mae'n oes anodd. Mae y wir yn anodd dychmygu i ni dod i gyfnod lle bydde pobl am ddod. Heb sôn am ddod i gredu ar ôl dod. Lle chi gallu ffeindio fe'n anodd i ddychmygu pobl yn dod i gredu yn Iesu Grist heddi?
pobl o'r ganrif hon, yn dod i weld yn glir. Mae'n anodd dychmygu, ni'n gwybod fod e'n bosib achos mae wedi digwydd. Ac ni'n credu'n sofraniaeth Duw. Ond mae'n anodd. Mae'n anodd dychmygu, mae'n mor dywyll ar ein gwlad ni. Falle bod yn fwy tywyll ar Gymru na gwledydd eraill y byd. Byddwn ni'n tybio, siwr o fod bod yn wir dweud, bod yn anodd dychmygu i Gymru ddod i gredu unwaith eto. Achos bod ni mor bechadurus yn y wlad yma. O'r holl ddiwygiadau sydd wedi bod dros gannoedd o flynyddoedd ac yna ers 1994. O, mor bell i ni wedi mynd. Does dim bendith ac mae fel petai barn ar y wlad yma fwy nag unrhyw wlad arall tybiwn ni. Dwi'n yn credu fydd y neb gallu anghytuno dy hwnna. Mae yna rhywbeth am gyflwr Cymru. Mae'n rhywbeth tywyll, mae'n rhywbeth trist, mae'n drienus. Mae'r rhai sydd yn grefyddol yn union beth sydd fan hyn. Maen nhw'n dyrchafu dyn. Fi yw'r crefydd. Y fodern sydd ohoni. O, mae gafel yr un drwg. Mae gafel pechod mor dyn. Ac i ni'n byw mewn oes lle nad oes na lawer o ffrwyth. Yma yn yr adnodau ar ddechrau yr ail benod, i ni'n gallu gweld dulliau'r byd. Yna'r benod gyntaf. Dwi eisiau edrych yn fyr ar ddulliau'r byd ac yna'r bregethu Paul ac yna'n olaf ar nerth Duw. Ac i ni'n gweld dulliau'r byd ar ddechrau lythyr at y Corinthiaid, fe ddywed sawl gwaith. Mae'n dweud sawl gwaith yn y penodau cychwynnol. Yr hyn oedd yn wir am ddulliau'r byd. Dyma yw crefydd y byd ac mae'n wir heddi. Mae'n wir heddi am grefydd Cymru ac gwledydd eraill, ond yn fwy am yr ychydig o grefydd sydd ar ôl yng Nghymru. Mae'n wir am grefydd Cymru ac roedd y wir pryd hyn. Y benod gyntaf ac adnod 17. Canis nid anfonodd Crist fi fedyddio, ond i efengylu. A sylwch hwn, nid mewn doethi neb ymadrodd, fel naw nelid croes Crist yn ofer. Hyn sydd mor wir o ddyn ers y cwymp y mae dyn yn falch. Dyna yw problem dyn hunan sydd wrth wraidd pob pechod. Edrychwch chi ar unrhyw bechod sydd yn y byd, a beth, os ewch chi efo nôl, gofynnwch chi'ch hunan beth sydd wrth wraidd y pechod yma. Os ych chi'n gwneud rhywbeth chi'n gwybod sy'n bechadurus, ewch nôl a gofynnwch beth sydd wrth wraidd y bechod honna. Be fyddwch chi'n ffeindio yw balchder ac hunanoldeb ar hunan. Mae'r hunan yn gwythio i fyny. Os ydych chi'n ymateb i rywun arall yn hyll, beth sydd wrth wraidd y broblem na? I chi'n grac gyda nhw achos be maen nhw wedi wneud i chi. Ac i chi'n special. Ac felly oherwydd i chi'n arbennig, ich meddwl, pa hawl sydd gen ti siarad y fi fel hyn? A dyna sydd wrth wraidd y peth. Tor priodas. Beth sydd wrth wraidd tor priodas? Dwi eisiau cael fy ffordd fy hunan. Dwi eisiau hyn. Ac felly, beth sydd wrth wraidd hyn? Hunanoldeb. Beth sydd wrth wraidd unrhyw bechod i ni'n gweld? Torri mewn i dir rhywun, a dwy'n ei heiddo nhw, a lladrad, a llofruddiaeth. Beth sydd wrth wraidd y peth? Pai di a cael mwy na fi, dwi eisiau cael y peth yna. Cenfigen, beth yw cenfigen? Mae'n dod nôl i hunanoldeb. Mae'n dod nôl i sdim hawl da chi fel gwlad, cael mwy na ni fel gwlad, ac felly ni eisiau ymladd yn eich erbyn chi. Mae wrth wraidd pob peth. Hunanoldeb, balchder. Ac mae felly, mae dyn, fel ni'n gweld fan hyn, am ymddangos yn glyfar. Mae eisiau cael y clod. Yn aml, mae am ymddangos yn fwy clyfar nag ydyw. Dwi ddim eisiau i neb feddwl dwi ddim yn glyfar, felly mae eisiau ymddangos yn glyfar, ac os nad yw yn glyfar, mae eisiau pobl o leia meddwl, wel, mae gan hwnna rhywbeth does, mae'n gwybod lot o bethau yn diwedd. A dyna i ni fel. Dydyn ni ddim yn licio fe. Mae fel pregethu fe. Os dwi wedi gwneud camgymeriad o dro i dro, dweud rhywbeth sy'n cweith yn gywir, ac mae yna rhyw fath o embaras yn dod dros chi. Mae ddim yn dros y we. Mae pobl wedi clywed fi'n gwneud camgymeriad. Os dwi'n gwneud camdreigliad, a falle ambell waith, falle bod yna rhyw deimlad, mae pobl yn mynd i feddwl, dwi ddim yn gallu treiglo. A beth sydd wrth wraidd hynny? Balchder. Pa ots os dwi'n camdreiglo? Wrth gwrs, ni eisiau trio treiglo'n gywir. Dwi ddim eisiau dod ar rhywbeth sydd yn anghywir yn ysgrythurol. Ond y broblem yw, a dwi'n poeni am y ffaith, falle mod i wedi dweud rhywbeth sy'n anghywir a mae'n mynd i niweidio nhw, neu i fe dwi ddim eisiau pobl i feddwl dwi ddim yn deall fy nathrawiaeth i. Balchder! Mae balchder yno drwy'r amser. Mae'n frwydr cyson. Mae dyn am dderbyn clod gan cydyn. Dyna yw problem cymdeithas.
Ac mae'n wir am bob un ohonom. Yr hyn sydd yn frwydr i'r saint hefyd, nad yw yn gadael i'r cnawd wthio i'r blaen. Mae'r Cristion, mae'n broblem dyddiol. I ni'n gweld Cristnogion ambell waith yn dweud wrthon ni. Cristnogion nawr. Mater o weddi i chi. Newch chi gweddio am hwn. Ac maen nhw'n dweud wrthoch chi, rhes o bethau da maen nhw wedi wneud. A dwi'n meddwl ambell waith, a oedden nhw eisiau fi weddio am y peth? Neu a oedden nhw am I fi weld pa mor dda oedden nhw? A'r holl res o bethau da maen nhw wedi wneud. Ac maen nhw wedi cyhoeddi fe'r byd a'r betws. Maen nhw wedi dweud o bawb, edrychwch arno fi. Dwi mor groesawgar, dwi mor garedig, dwi mor dda, dwi mor brysur. A dwi fel y trwy'r amser. Cristion, os yw Cristion yn ffeindio fe'n anodd, beth yw cyflwr y byd? Mae'r hunan yn gwthio i'r blaen trwy'r amser. Edrychwch arno fi, dwi mor special, dwi mor glyfar. Nad yw ei gymhelliad yn un I ddarchafu ei hunan. Mae yna gymaint dros y cynrifoedd wedi areithi doethineb dyn. Hyn y mae dyn yn ei feddwl yw doethineb gael bwysleisio. Dyna be mae Paul yn sôn am fan hyn, dyw ddim yn neud, ond dyma be mae byd yn neud, maen nhw'n dyrchafu doethineb dyn. Ond I ni'n gwybod, dydy doethineb dyn ddim yn ddoeth. Mae wedi cwmpo, mae'r pechod wedi dod mewn a wedi llygru doethineb dyn. Ac felly nid yw yn wir doethineb yn y pethau sy'n cyfri. 1 Corinthiaid 2:1, am y fi pan ddeithim atoch frodyr a ddeithim nid yn ôl godi dowgrwydd y madrodd neu doethineb gan fynegu chwi dystiolaeth Duw, nes I ddim dod wedi'r Paul. Yn ôl godi dowgrwydd y madrodd. Dyna chi air. Dyna chi derm. Mae'n swndo'n fel bethau iaith Cymraeg gwych dynio. Nid fi sydd wedi cyfieithu hwn, William Morgan. Felly does dim lle da fi ymfalchio yn y gair, ond mae'n neis dweud y gair, ond dwi'n godi dowgrwydd. Ond mae'n air hyll. Godi dowgrwydd y madrodd. Dyna chi ddisgrifiad, ond nid yw mor wir. Oedd yn wir yn amser Paul ac mae'n wir heddi. Dyna awna areithwyr y cyfnod bryd hynny, llefaru ei syniadau am ddyn a'r byd yn ôl ei rhesymeg nhw, yn ôl yr hyn y credant hwy oedd yn gywir, byddant yn pendroni ac yn meddwl am ddilliau newydd, syniadau cyfoes, mwyn cael cydnabyddiaeth. Roedd hwnna'n araith glyfar, roedd nes I erioed meddwl am hynny o'r blaen, ac felly maen nhw'n dod â'i syniadau nhw mewn, bob math o gryfyddau nawr ac athroniaethau, dim o reidrwydd y ffydd Gristnogol, bob math dyna beth oedd cymdeithas yn i'w wneud, dyna beth oedd y groegwyr yn i'w wneud. Pa bynnag fater y trafodant am ymddangos yn gyfoes. A chi'n gwybod beth, dwi wedi blino ar y gair yma yn y byd addysg. Dwi'n eisiau mynd i'r hyd trywydd addysg ar y funud. Ond yr hyn mae rhaid I bob ysgol wneud nawr yw fod yn arloesol. Wel, o'n I eisiau dweud mewn rhyw gyfarfod, o'n I eisiau dweud, dwi wedi cael syniad o fod yn arloesol. Beth am I ni fynd nôl I fel oedd e? Mae hwnna'n arloesol. Beth am I ni stopio trial meddwl am ffordd newydd I wneud pethau sydd ddim yn gweithio, a mynd nôl at y pethau oedd yn gweithio. Ond dyna fel mae dyn, dyw ddim wedi newid. Mae am byd addysg, mae siŵr o fod ym mhob maes. Mae rhaid I chi fod yn arloesol. Mae rhaid I chi wneud rhywbeth I fyny I swndio'n glyfar, sydd os oes yn gweithio, achos gewch chi talu am 2-3 mlynedd am mwthio'r syniad. A mae rhaid I chi fod yn arloesol, dod â syniadau newydd. Dyna be mae'r eglwys yn neud. Beth am I ni eistedd lawr a meddwl am syniadau newydd, a sut I gael pobl mewn? Beth am I ddenu nhw mewn a trial meddwl, go iawn, meddwl am ffordd allwn ni ddenu pobl mewn a'i cadw nhw yma, a'i difyru nhw. 1 Corinthiaid 2:4 am hymadrodd am bregethu ni bu mewn geiriau denu o ddoethineb ddynol, ond yn eglurhad yr ysbryd a nerth. Doeddwn ni ddim eisiau denu neb. Dyna beth mae Paul yn dweud. Dim fy lle fi yw denu neb. Dim fy lle fi yw fod yn glyfar. Roedd y byd yn defnyddio geiriau mwyn denu yn llawn doethineb dynol, sydd fel y gwyddwn o air Duw ac o brofiad wedi ei lygru gan bechod. Yna yw doethineb dyn, mae wedi lygru gan bechod. Dydy dyn ddim yn deall y pethau pwysica. Holl allu dyn a'i holl y ddyfeisiadau,
Mae'r rhesymu dyn wedi ei lygru ac mae'n fethiedig. Ni'n gwybod, mae'r ysgrythyr yn dweud hyn o'n ni'n ei weld yn ddyddiol, ac ni'n ei weld yn ein bywyd yn ein hunan. Mae dyn yn ddall, mae'n fyddar, mae'n farw i bethau ysbrydol. I faterion pwysica bywyd, nid yw dyn yn gallu rhesymu. Does dim rhesymu yna. Chi'n gweld ambell, waith, pan i chi'n siarad ar rhai pobl sydd yn gwybod bod yr efengil yn iawn ac maen nhw'n gwrthod e. Rhesymwch gyda nhw, ac i chi'n gallu ennill pob dadl, ac maen nhw dal i ddewis y byd. Ni'n gweld mewn pobl pwerus galluog, ni'n gweld i rhesymu nhw wedi ei lygru, maen nhw'n pobl mwyaf enwog pwerus galluog y byd, ac yna maen nhw'n gwneud penderfyniadau sydd yn groes i bob rheswm. Maen nhw'n dilyn trywydd pechod. Mae pechod mor bwerus. Betawn ni'n trafod unrhyw beth am yr enaid, am y Beibl. Mae'r Beibl yn datgan na all ddyn trafod yn rhesymol. Dydy dyn ddim yn gallu trafod gwir grefydd. Dydy capeli. Os nad yw'r efengil yno, dyn nhw ddim yn gallu trafod gwir grefydd. Dyn nhw ddim yn gallu. Mae rhesymu nhw yn lygredig, mae yn ddynol, yn ôl ymadrodd, yn ôl doethineb dynol. Ac mae'r doethineb hwnnw wedi ei lygru, wedi sbwylo, mae wedi cael ei ladd. Mae'r rhesymu dyn wedi cael ei ladd. Mae yn farw, dydy dyn ddim yn gallu deall. Felly, os dawch chi o'r arweinydd pwysica'r eglwys, pa bynnag wlad yw dydyn nhw ddim, maen nhw'n gallu gwybod eu hanes nhw, fe allan nhw ddyfynu adnodau chi, ond dydyn nhw ddim yn deall yr adnod, dydyn nhw ddim yn deall gair Duw, dydyn nhw ddim yn deall yr efengil. Ond byddwn nhw'n gallu dadle bob math o bethau. Ond o ran mater yr enaid a thynged trygwyddol yr enaid, maen nhw'n ddall. Ac felly ni all areithi a pregethu chwaith yn y modd cywir. Dyn nhw ddim yn gallu. 1 Corinthiaid 4 adno 19. Eithir mi a ddeiaf atoch ar fyrder os yr arglwydd a'i mynd ac a fyna wybod nid ymadrodd yr rhai sydd wedi chwyddo ond ei gallu. Dyna chi ddisgrifio'r trist. Yr rhai sydd yn areithi wedi ei chwyddo. Sydd wedi ymfalchio, sydd yn meddwl yn uchel ohonynt eu hunan. Maen nhw'n defnyddio termau technegol, geirfa anodd i'r cyffredin ei ddeall. Neu i ddenu, mae iaith yn flodeuog. Ond wrth bod mor flodeuog, dydy'r efengil ddim yn cyrraedd yr enaid. Maen nhw wedi cael yr adloniant o bregeth, a maen nhw wedi fod yn flodeuog yn eu terminoleg, ond trwy hyn i gyd yw'r efengil ddim yn cyrraedd y galon, ac yna eraill yn pregethu ac yn defnyddio termau technegol caled i ddeall. Peryg mawr oedd byddai sawl sydd yn honni pregethu'r efengil hefyd yn dilyn yr un trywydd. Fel y groegwyr, fel yr areithwyr mawr yma, yn dilyn yr un patrwm, a dyna beth sydd wedi digwydd. Pobl am blesio'r gwrandawyr yn gyhoeddi'r hyn yr oeddent am ei glywed. Mae allech chi ddychmygu. Cofio bod draw ar bwys yr Niagara Falls, blynyddoedd yn ôl, a gweld y ffilm yma o'r teulu bach a'r cwch yn mynd dros yr ochr. Ni'n credu roedd yn, gan amlam 99% o'r amser, neu 99.9, mae e'n tragedy. Ond yn yr achos yma, boddwyd 1 a chibwyd 2. Ond oedd 1 wedi mynd drosodd ac yn wirthiol, yn rhyfeddol, fe ddath e lan. Dwi byth yn digwydd, mae'n cymryd tridiau. Dwi'n meddwl am yr 1 gafodd ei hachub just wrth fynd dros, just cyn mynd drosodd. A'r llif yn mynd yn gloi dros yr ochr. Ac yna roedd yna bobl di sylwi, ac yn ymestyn, falle rhywun yn dal ar un nŵr a gofyn i nhw syrthio mewn, ac yn ymestyn y braich. Allech chi ddychmygu beth ai rhywun yn mynd draw ac yn dweud oedd y ferch yna, ac yn dweud oedd nhw, i ti'n gwybod sawl gradd sy'n gen i ar fy ôl i, ac yn rhoi rhyw dermau gwyddonol, ac yn dweud, mae dŵr, a nyn ni ddim alwyn dŵr, nyn ni alwyn H2O, a nyn ni dweud, mae hwn yn beryglus, ac yn dod ar rhyw dermau mawr blodeuog, ac yn dweud, mae'r sefyllfa rwy ti yn erchill, ac yn defnyddio iaith mor fawreddol,
anfawreddog ac yn sefyll yn anfawreddog ac yn dweud pawb edrychwch arno fi, dwi yn nawr yn mynd i achub y ferch fach yma sydd yn mynd dros yr ochr ac mae yn mynd i fynd. Allwch chi ddychmygu y fath o lineb ac eto i gyd. Dyna beth sy'n digwydd mewn capeli. Mae un ond yn y byd efengylau. Rhai pobl eisiau dod i'r pwlpid pregethu mor anodd nad yw pobl yn gallu deall beth yn y byd dwedoch chi. Ond yn lle dweud, gafel yn fy llaw ferch, ti ar fi'n boddi, gweidda allan ati, ter gafel yn fy llaw, gafel yn yr haf, a nag i dwi eisiau gwneud yw tynnu ti fewn. Nawr, dyna'r efengyl, dyna pregethu'r efengyl. Does dim eisiau iaith blodeuog, does dim eisiau dyfynnu Shakespeare yn Saesneg a Chaucer, does dim eisiau dyfynnu rhyw beirdd enwog Cymraeg, does neb yn deall yr iaith falle achos mae mor hynafol. Beth i chi eisiau gwneud? Dwedwch wrthyn nhw, i chi'n golledig, i chi ar eich ffordd i effern tra gwyddo, a dyw'r cymdeithas yma ddim yn credu'r fath bethau bellach, ond mae rhaid deffro nhw. Paul yn dweud, dwi ddim eisiau defnyddio iaith godidog, doeth hi ddynol, sydd wedi chwyddo'r pregethwr. Dwi ddim eisiau gwneud hynny. Mae rhaid achub y person sydd ar fi'n boddi. Gafel yn fy llaw, tirdi'r lan. Dyna beth sydd eisiau gwneud. O, nawr dristwch mawr lle ni wedi cyrraedd heddi. Nid ein swydd yw i blesio'r gwrandawr ac i gyhoeddi pethau chi eisiau clywed, neu gyhoeddi yn y fath ffordd na fyddai'r mwyafrif yn ei deall. Neu iaith sydd yn tynnu sylw ato ni'n hunan. Dyna beth i ni'n ei weld. Dim dim ond o ddull y pregethu i gynnwys y neges. Mae'r cynnwys wedi newid, ond do. Mae cynnwys ar y fengil wedi newid tipyn dros yr hanner canrif diwethaf. Mae wedi dod nawr yn grefydd proffes gyfleus. Dim ond dweud dy fod yn credu sydd eisiau bellach, sydd eisiau newid, sydd eisiau edifarhau, sydd eisiau troi o'r byd. Mae'r neges wedi newid, mae'r dull wedi newid, mae'r neges wedi newid. Ac mae'r addoliad o ganlyniad wedi newid. Be sydd y mwyafrif o llefydd heddi? Addoliad sydd yn llawn dyn. Edrychwch arno fi. Edrychwch ar y ffordd dwi'n gallu fod eich plesio chi gyda tonau newydd. Tonau nad ydynt yn hybu addoliad o'r Duw sanctaidd. Mae'n tonau hyfryd wrth gwrs. Mae'n tonau neis, braf, neis. Ond dwi ddim yn peri addoli Duw holl alluog. Ond dyma beth sydd wedi digwydd. Oedd Paul yn rybuddio am y peth. A beth sydd wedi digwydd yw crefydd lle mae dyn yn ganolog, sydd yn ddifyrus i'r gwrandawr. Ac fe fydd yn amrywio o leile, fe fydd ambell i gynulleidfa, fe fydd y pregethwr yn pregethu mewn ffordd i'r dysgedig. Edrychwch arno fi, dwi mor glyfar. Dwi mor bwysig, dwi wedi pregethu mewn cynadleddoedd ar draws y byd. Mae gen i llythrenau ar hyd fy mraich am yr cymwysterau sydd gen i. Ac yna eraill yn dweud, edrychwch, dwi'n gallu peri bod chi wedi cael amser braf, emosiynol, wedi'ch difyru'n llwyr. A mae Paul yn dweud, nid felly dylsir pregethu. Wel, mae'n symud ymlaen pregethu. Paul hyn, ni'n ei ddarllen fan hyn ac hefyd drwy gydol y Testament Newydd roedd pregethu Paul yn gwbl wahanol i'r hyn a wna'r byd, y groegwyr a'r iddewon, a'r rai dysgedig, a'r rai clyfar, a'r rai sy'n denu. Roedd yn gwbl wahanol i'r ein ei gyd. Nid oedd dim am ei bregethu a dynodd sylw ato ei hun. Nid oedd dim am ei neges a oedd yn ôl ei syniadau ei hun. Ac os fuodd na ddyn gallai fod wedi bod yn arloesol, Paul oedd hwnnw. Os oedd na un fydde wedi gallu meddwl am ffordd i ddenu'r tyrfaoedd, Paul oedd hwnnw. Os oedd na un oedd yn gallu dallu hyd yn oed y fwy a galluog gyda'i syniadau a'i iaith a'i dermau technoleg, yna Paul oedd hwnnw. Un o'r gwybodaethau mwyaf byd erioed. Ond yr oedd i'r gwrthwyneb i'r hyn a wna'r byd. Os oedd y byd yn areithi ac yn pregethu yn ôl godidogrwydd yma drodd, yr oedd Paul a dylse holl weision yr arglwydd, yr oedd yn llawn gostyngeidrwydd. Ni'n gweld adnod 3, a mi a fi yn eich misg mewn gwendid ac ofn a dychryn mawr.
Dwi ddim yn gwneud lot o synwyr o feddwl roedd Paul mor wybodus, ac eto mae'n gwneud synwyr yn ysbrydol. Yr oedd wedi gweld ei bechod, yr oedd wedi gweld pechod yr rhai o'i gwmpas yr oedd wedi gweld y frwydr ysbrydol. Ac felly does dim syndod bod yn dweud, ac mi a fi yn eich misg mewn gwendid ac ofn a dychryn mawr. Yr oedd yn ymwybodol o'i wendid, yn gorfforol, o'i wendid, ac yn ysbrydol. Yr oedd pob dim gwybu mor wan y doedd, ni fyddai'n cymryd dim i'w lorio, un newid mewn amgylchiadau, mi fyddai gorff wedi cael ei lorio. Yr oedd yn ymwybodol o natur y frwydr ysbrydol. Yr oedd yn ymwybodol o'r cyfan. Mae'n anhygoel sut mae dyn yn gallu dyrchafu ei hun. Ac mor llawn balchder, meddwl bod gen i blynyddoedd i fynd. Dwi'n cofio mae yna gyda ni lun yn y cartref o'r teulu pan oedd y plant yn fach a gafon ni rhywun i ddod i'r tŷ dyn ni llun. Ac roedd yn y gegin, roedd y sgrin tu nôl a pawb yn gwenu'n braf a mae wedi bod lan dyn ni ers blynyddoedd bellach. Chybod beth sydd yn anhygoel? O fewn awr i'r llun yna, doeddwn ni ddim yn gallu cerdded lan y grisiau. A rai fi cael help i fynd lan y grisiau, llusgo lan a fyna fi es i am bythefnos gyda'r problem gwddwg ac yn sal. Ond mae'r llun doeddwn ni ddim hyd yn oed yn meddwl fy mod i'n sal. O fewn awr, yr oeddwn ni wedi dechrau teimlo'r gwddwg yn dechrau brifo. O fewn awr a hanner, o'n i ddim yn gallu cerdded bron iawn. A fyna fi es i ar y gwely am bythefnos. Dyna pa mor wan i ni. Os i ni'n meddwl, drwchwch, pa mor gryf ydw i. Na, un germ bach sydd eisiau. Ac felly bydde Paul yn ymwybodol o'i broblemau corfforol. Oedd e'n gwybod, dwi ddim yn mynd i ymfalchio yn fy nghawd. Dwi'n gwybod erbyn fori allan ni fod wedi camu dragwyddoldeb. Felly doedd dim balchder felly. Ond roedd e hefyd yn gwybod am y gwendid personoliaeth, meddyliol, ysbrydol. Yr oedd e'n gwybod ei dueddiadau fe. Yr oedd e'n gwybod yr hyn yr oedd e'n wan o ran temtasiwn. Yr oedd e'n ymwybodol o'i wendid e. Ond hefyd oedd e'n gwybod sut un oedd yr un drwg. A daw hyn a phwysau arno. Wrth iddo wynebu ymysodiadau'r un drwg, gwynebau erledigaeth ei gyd-wladwyr, roedd e'n anodd, yn syndod bod yn dweud yn eich misg mewn gwendid ac ofn a dychryn mawr. Dyna be mae pregethwr yn ei wynebu, dyna beth o Paul yn ei wynebu, roedd yn ymwybodol ohono ei hunan i ddechrau gyda, wedyn yn ymwybodol o'r bobl sydd ddim yn ei hoffi fe, sydd ddim yn hoffi bregethu fe, sydd ddim yn hoffi ei neges e, oedd yn ymwybodol o gymdeithas yn gyffredinol sydd yn anwybyddu'r neges, ac yna oedd yn ymwybodol o'r un drwg. A sut oedd e'n dod â'i bicellau tanllyd. Ac ar ben hynny byddai ymwybyddiaeth o fawredd y dasg, fod tynged enaid tragwyddol, yr rhai oedd yn gwrando, yr oedd ganddo faich am ei heneidiau, ac felly roedd hwn yn fwrdwn ar ei enaid, ac felly mae'n dweud mewn gwendid ac ofn a dychryn mawr. Pa un amgylchiadau roedd yn sôn amdano, dydyn ni ddim yn gwybod, ond mae yna bentwr ohonyn nhw does. Dim syndod bod yn dweud hyn. Ac felly roedd y dasg mor fawr, cadwodd yn ffyddlon at y dasg a roddwyd iddo. Yr oedd yr arglwydd wedi dweud wrtho beth oedd y neges a sut yr oedd rhaid datgan y neges. A dyna be nath fe. Ni ddenodd e sylw ato ef ei hun. Ni ddaeth ati gynllunio dulliau cyfoes i gyrraedd y digred. Dibynodd yn llwyr ar yr arglwydd adnod 4 am hymadrodd am pregeth i ni bu mewn geiriau deni o ddoeth un erdynol, ond yn eglur had yr ysbryd a nerth. Dibynodd ar yr arglwydd i roi nerth angen rheidiol iddo gyhoeddi fforddiau chawdwriaeth. Gwybu fod y dasg yn un ysbrydol, gwybu na all berswadio'r un enaid i adael ei bechod. Yr oedd yn gwybod hynny, ni'n cael ein atgoffa hwnna bob dydd Sul. Dydyn ni ddim yn gallu perswadio un ohonoch chi sydd ddim yn Gristnogion yma heddi. I chi'n gallu ategu petai chi gyda'r hyder i ddweud amen i hynny fyddech chi yn dweud e. Dwy ti ddim yn mynd i perswadio fi i gredu, dyna beth chi'n dweud. Dwy ti ddim yn mynd i fod yn rhoi i dwi eisiau'r byd, ond dyna beth ni wedi cael, ond dyna faint sydd wedi bod yma yn ein plith ni, sydd wedi bod yn meddwl hynny am flynyddoedd. Dwy ti ddim yn mynd i perswadio fi, ni'n gwybod hynny, dydyn ni ddim yn gallu perswadio chi gredu, mae'n amhosibl, mae mor fawr, mae pechod wedi gafel mor dyn.
Ac roedd Paul yn gwybod fod yr enaid yn farw ac yn elyn I Dduw, ac felly gwybu mae'r unig ffordd I gyrraedd yr enaid o'n hwnnw oedd yr ysbryd glân weithio. Dyna'r unig obed sydd. Rhaid i'r ysbryd glân weithio. Byddai Paul wedi gallu dyfynnu unrhyw fardd, unrhyw waith o lenyddiaeth groegaidd, ac roedd e'n gwybod y cyfan. A byddai wedi gallu taro un mewn fan hyn, ac un bach arall fyna, a cymlethu chi'n bellach, a swndio'n glyfar. O na, nath e ddim hynny. Bydde wedi gallu cyfeirio traddodiadau I ddewig. Doedd dim gwell nag I gael. Ond nid yna wnaeth Paul, gan mai o Dduw oedd y cyfan. O Dduw oedd y neges a'r dull o gyhoeddi'r neges hefyd. A'r gallu I dderbyn y neges. Sylwch, mae'r cyfan yn dydyw. O Dduw mae'r neges wedi dod I achawdwriaeth. Mae'r dull I gyhoeddi'r neges wedi dod o Dduw. A'r gallu I dderbyn y neges wedi dod o Dduw. Mae'r cyfan o Dduw. Dyna pam does dim eisiau difyru pobl yn ein gwasanaethau ni. Dydyn ni ddim eisiau dim byd I amharu ar yr iachawdwriaeth yma. Dyna pam dydyn ni ddim yn dod â pethau'r byd mewn. Hyd yn oed pam yn edrych fel bod e ddim yn gweithio. Rhaid i'r cyfan ddod o Dduw. A rhaid I ni wneud be mae wedi dweud wrthyn ni wneud, sef pregethu. A rhaid I ni wneud yn ôl yn y ffordd mae wedi dweud trwy neth yr ysbryd glân. A rhaid I ni roed y neges iawn iddyn nhw. Ac eto I gyd I ni'n gwybod fe rhoddo Duw gyfrifoldeb ar ddyn hefyd. Wrth gyflwyno'r neges yr oedd i'w bregethu. Dal rhaid pregethu yn does. Ond yna trwy nerth o ddifri. Ond hefyd, sylwch ar y neges oedd hefyd yn dangos diffyg dyn a nerth Duw. O Dduw daw yr holl efengil. Cyflwr dyn ond Duw mor dywyll a thrienus. Nid oedd modd I ddyn ddelio ar y broblem. Yr oedd y tu hwnt I allu dyn. A mae'r ateb fan hyn, mae Paul wedi roed yr ateb yn adnod 2, canis ni fernais I mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groeshoelio. Tra roedd y byd ac arweinwyr crefyddol yn paratoi a reithau a phregethau llawn athroniaeth, yn ymgeisio fod yn fwy poblogaidd ac yn fwy clyfar, beth oedd Paul yn neud? Fe ath e ati gyhoeddi gair Duw, yr hwn oedd angen I glywed. Beth oedd e'n pregethu? Mae'r unig ffordd i'r nefoedd, yr unig neges oedd i'w roi, mae Iesu Grist ar groes. Mae holl grefyddau'r byd yn dyfeisio ffyrdd o geisio plesio I Duw, ond yma Duw yn dweud wrthym, yr unig ffordd o gyrraedd Duw, yr unig ffordd o gael cymdeithas â Duw, yr unig ffordd at y nefoedd yw trwy Iesu Grist, trwy ei fywyd a trwy ei farwolaeth. Does dim ffordd arall. Dyna be mae Paul yn dweud, a dyna be mae Ioan yn dweud. Dyna be oedd Iesu Grist yn ei ddweud. Ioan 14:6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Does dim opsiwn arall. Does dim crefydd arall. Does dim athroniaeth arall. Un ffordd. Dyna be mae Paul yn dweud. Dwi ddim yn mynd I fynd a roi rhyw neges arall. Chi mae'n ddigon syml. Iesu Grist ar groes. Beth ddyle pwnc bob pregeth fod? Fe ddyle fe ddod nôl I hyn. Iesu Grist ar groes. Rhaid iddo fe fod. Dyna beth dwedodd Paul. Dyna beth dwedodd yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Mae rhaid dyrchafu bywyd perffaith Crist ei fod wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle chi. Fod Iesu Grist wedi mynd i'r groes ac cafodd ei gosbi yn lle chi. Ac wrth farw ar y groes, fe dalodd e pris, fodlonodd y tad, fe enillodd ei iachawdwriaeth ar eich cyfer chi. A mae'r cyfan yno. Ac mae dim ond dod at Grist sydd angen wneud. Gadewch I ni symud ymlaen yn fer I orffen. Nerth Duw adnod 5, fel na byddai eich ffydd mewn doethineb dynion, ond mewn nerth Duw. Beth oedd nod pregethu Paul? Beth oedd diwedd y gân? Beth oedd ei bwrpas e? I ogoneddu Duw trwy ddod ag eneidiau ato. I ddod ag eneidiau I berthynas ar holl alluog trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyna yw y peryg, pan mae dyn yn pregethu trwy ddilliau dyn,
Pan mae'n pregethu yn ôl godidogrwydd y madrodd, pan yn pregethu yn ôl doethineb ddynol, yna mae'n arwain at ffydd yn oethineb dynol. Ond nid dyna beth sy'n digwydd. Dyna beth sydd yn digwydd. Dyna pam mae'n rhaid i ni ofalu am yr hyn sydd wedi cael ei bregethu a'r modd mae'n cael ei fregethu. Achos os yw'r pregethu yn nerth dyn ac yn ddyn ganolog, yna mae e'n mynd i gynhyrchu ffydd ddynol. Dyw e ddim yn ffydd achubol. A dyna'r ofn, dyna'r peryg. Fel na byddai eich ffydd mewn doethineb dynion, peidiwch a dilyn y trywydd yna, peidiwch ac ymddiried yn hynny, peidiwch a gwneud proffes wag, peidiwch a gwneud proffes cyfleus. Dydyn ni ddim eisiau proffes, ni eisiau gwir ffydd mewn nerth Duw. Dyna le chi moyn roed eich ffydd yn niw yn yr holl alluog. Dyna beth yw e fod. Lle mae dyn yn ymateb i'r hyn a glywa, mae'n pwyso ar ei deimladau neu ar ei ymdrechion. Gwelir dyn yn pwyso ar ei ddealltwriaeth, ond nid yw hyn mor gyffredin. Mae dyn yn rhesymu'r peth ac yn dod i'r casgliad ei fod e eisiau credu. Lle chi ddychmygu, na does gen i ddim byd yn erbyn bod ni'n siarad am greadigaeth ac mae'n ddiddorol ac mae'n neis i cael o dro i dro, ond nid efengyl yw hwnna. Os yw Duw yn ei syfraniaeth yn achub rhywun trwy ddod ar rhyw enghraifft o wyddoniaeth sydd yn ffeiledig ac yn profi'r greadigaeth, wel, beth bynnag yw e. Ond chi'n gwybod beth, allwch chi eistedd lawr a chi'n perswadio rhywun, mae Duw sydd wedi creu y byd, ac mae'n neud esblygiad sydd wedi digwydd, nid ffrwydiad frawd, a chi wedi profi'r holl ddadleuon. Dy'r unig beth chi'n mynd i cael yw rhywun sy'n credu bod Duw wedi creu y byd. Dydyn nhw ddim wedi cael ei achub. Dwi'n byd o'r fath. Mae'r rhesymu gyda dyn. Os ydyn ni'n mynd lawr y trywydd na, bod nhw'n dod i'r casgliad a chi'n dweud wrthyn nhw fod y byd a'i bethau yn wag. Wel, iawn, ni eisiau nhw weld oedd y byd a'i bethau yn wag, ond mae rhaid chi ddod a phwyso'r Grist. Mae rhaid chi ddod nôl at yr efengyl. Mae rhaid dod nôl a gweld mae Crist wedi gwneud y cyfan. A mae'r efengyl o Dduw. Dyw dyn ddim yn gallu rhesymu. Rhaid yr ysbryd glân weithio. Agor y llygaid dall. I oleio'r rheswm dynol, i weld rhyfeddodau'r gwirionedd. Dyna'r unig ffordd. Os yw'r ysbryd glân ar waith yn agor llygaid y deillio, maen nhw'n dod i weld pa mor rhyfeddol yw'r efengyl. Ond tan hynny, rheswm dyn sydd wedi falle cael ei berswadio, ond dyw e ddim yn achub. Rhaid dod i'r man o weld bod achubiaeth yr enaid yn waith Duw yn llwyr. Nerth Duw. Mae ef sydd wedi trefnu'r ffordd, y byddai fab yn dod a byw bywyd perffaith mwyn bodloni'r gofynion y ddeddf. Rhaid oedd cael cyfiawnder, a dyna wnaeth Iesu Grist, fe fodlonodd e cyfiawnder. Ac yna gafodd ei gosbi ar y groes, fe agorwyd y ffynon, lle llifodd ei waed. Ac yno cymerodd ein cosb arno ef ei hun, pechod yn gyflwr mor ofnadw ydyn. Dim ond nerth Duw gall ddelio hyn. Rhaid oedd cael y gwaed. Rhaid oedd i Iesu Grist farw. Doedd dim ffordd arall. Roedd rhaid i Dduw gosbi ei fab gyda'r digofaint fwyaf erchyll posib. Dim ond nerth Duw gall ddelio â hyn. Mae'r cyflwr mor driennus. Beth oedd nod pregethu Paul? Nod pregethu Paul oedd y bod daw dyn i ffwrdd o bwyso a'r rhesymu ddynol ac o bwyso ar ei weithredoedd ei hun ac ar ei deimladau ei hun ac fod dyn ar enaid yn dod at Grist. Nod pregethu Paul oedd y daw enaid o dywyllwch i oleuni, y daw o'r llwybr llydan i'r llwybr cul, bod y ffydd sydd ganddo yn ffydd o Dduw sydd yn achubol, yn ffydd sydd yn peri i fod ei enaid yn pwyso ar Grist, a Christ yn unig. Dyna nerth dwyfol. Iddo trefnu'r cyfan, yn darparu'r cyfan, yn darparu'r ffordd trwy fab Iesu Grist ac yn darparu'r ffydd i gredu hefyd. Mae'n darparu'r ffydd wrth ddod at y groes.
Wrth i'r ysbryd glân weithio ar yr enaid ac agor y llygaid, ac ych chi'n gweld eich pechod, ac ych chi'n gweld trihenni eich cyflwr, ac chi'n gweld y groes, ac chi'n meddwl, dyna'r unig obeth sy'n gen i, y mae un wedi byw y bywyd perffaith yn fy lle fi, mae'n cynnig ei gyfiawnder i mi, mae wedi cymryd y gosb yn fy lle fi, beth sy'n rhaid fi wneud dod at y groes, ond dwi ddim yn gallu dod o mae'r ysbryd glân yn eich gwthio chi, ac yn dod â chi nes ac yn nes at y groes, ac yna chi'n dod at y groes, a mae'r baich mor drom, a mae'r arglwydd yn dod, cymryd y pechod o'r enaid ac yn ei hoelio i'r groes, ac mae'r gwaed yn pistillto lawr, yn llifo lawr ac yn golchi pob staen i ffwrdd. Ac wrth i hynny ddigwydd, mae yna wyrth yn digwydd. Mae ffydd yn cael ei rhoi i chi. Chi'n credu fod e wedi digwydd unwaith ac yn byth am dragwyddoldeb. Chi'n credu. Chi wedi trio credu o'r blaen, ond roedd hwnna'n ddynol. Ond nawr chi'n gallu ymddiried eich enaid. Chi'n gwybod nawr pa beth bynnag y ddaw. Mae'n iawn gyda fe enaid hyd dragwyddoldeb. Gai ofyn i orffen, sut ffydd sydd ganddo chi? Ydych chi'n pwyso ar eich nerth chi? Ydych chi'n pwyso ar eich crefydd? Ydych chi'n pwyso ar pwy chi, ar eich gwybodaeth o emynau Cymreig neu'r adnodau'r Beiblaidd? Bod chi wedi bod i'r capel a bod i'r ysgol os felly mae hwnna'n ddynol, dim dyna'r rhefengyn mae Paul yn sôn amdano. Neu ydych chi'n pwyso'n llwyr ar Grist, ar nerth Duw i achub eich enaid. Os nad ydych chi eto wedi pwyso arno, yna dewch ato, tra ei fod yn agos, tra bod cyfle ydych chi. Falle, dydyn ni ddim yn gwybod, falle mai dyma fydd y cyfle olaf. Mae wedi bod i sawl un yn do. Oedd na ryw bregeth, i'r rhai o fi oedd yn ein plith ni, roedd na ryw bregeth, honno oedd yr un olaf y cawson nhw. Ac efallai, dydyn ni ddim yn gwybod, yr un ola hyd tragwyddoldeb. Y tristwch yw fydden nhw'n cofio pob gair yn rhagwyddoldeb. Fydden nhw'n cofio bob un gair, bob un rhybydd. Ac fe fydd yn dod yn ôl iddyn nhw ac yn ychwanegu at y gosb. Pa beth wnewch chi? Wnewch chi ddod at Grist a phwyso arno fe, fel na byddai, na fyddai, eich ffydd mewn doethineb dynion, ond mewn nerth Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, ni'n diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd ac am ddarparu y fath i achawdwriaeth. Ac o Dduw, ni'n gofyn y bydd rhodd o ffydd yn cael ei rhoi i rai, i bwyso yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen, gadewch i ni ganu, falle, yn hyb rhai yr emyn gorau gafodd i ysgrifennu yn yr iaith Gymraeg, falle unrhyw iaith, 103 gan William Williams Pantycelyn, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd dri'n ganu wrth dy groes. 103 gan i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.